Sian margiti on tu jaring on, songon tanda ni hot ni padan dohot holong ni rohangku tu ho. Hubaen ma tintin on tu jari-jarimon, songon tanda ni hot ni padan dohot holong ni rohangku tu ho. So ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia ahu mandok tu hamu, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Hami ma surat pemberkatan perkawinan, manang surat pamasu-masuon parbagason tu pangoli Rijal Windo Sihaloho dohot oroan Selly Lukinar Octavionita Siallagan, nunga manjalo pasu-pasu parbagason di tanggal 4 Januari 2021, pandita na manghobasi, Pandita Nora Berliana Panjaitan, sipaingot, Epesus 5 ayat 2, jala parangehon hamu ma haholongon i songon Kristus i na mangkaholongi hamu jala dilehon do dirina humongkop hita, gabe silua jala pelean padan uap na hushus tu Debata. Pasahat hami ma surat pemberkatan on tu hamuna, baen hamu ma on gabe hasangapon di Jesus Kristus Raja ni huria i. parniang, samiat ma panggabean parhorasan, pansarian, pansamotan, pasupasuhonon ni Amanta Debata tu joloan ni ari on. Molo tung songon on pe rajanami, tudutudu ni sipanganon masak na boi tarpatupa hami, hupasahat hami tu hamu. Ndang apala na mangkolit hami tulang di angka sipatupaon. Molo dirajumi do hamu pe na mangkolit hami, dipasupasu Debata ma na nihol ni tangannami. Molo tung adong angka haroan las ni roha tu ari na laho ro, dipasupasu Debata tu hami. Boi lam tumangkas hamuduannami. Alai dohononnami ma rajanami songon pandohan ni situatua na mandok: Sinaung ni bulung ma ninna sinaung ni sira, di bibir daina di tolonan ma itabona. Sipasindak panaili ma on di hamuna raja ni hulahulanami Sipaulak Hosa Loja. Sititi ma i sihompa golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, hupasahat hami tu hamu, ditumpak Debata ma godang angka pinasuna. Di saur ni rohami pasahathon dengke siururuur, dengke sitiotio, dengke sahat. Anggiat ma tangiangnami tong tu Amanta Debata, sahat ma tu hagabeon tu parhorasan hamuna, mangudurhon anak ma i mangudurhon boru, tu borunami dohot di helanami. Asa manguduri na uli, manguduri na denggan ma on, songon aek sitiotio, asa tio ma pansarian mulai laho sahat tu joloan ni ari na dapot las, las ma roha mangan on. Jadi ima pasupasu ni songon sititi sihompa na golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke pe na boi pasahat tulang, pasti godang ma na pinasuna. Tung songon on pe dengke tulang. Leleng ma balga dengke tulang. Debata ma na pasahat. Salam kopi ma de. Jadi Tigaras. Nunga dipasahat hami dison ni sinamot ni borunta i. Leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean tu parhorasan, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Sahat ma hami, boti hami. Alhamdulillah. Gabe ma tong dipasahat hamu sinamot ni borunami on dohot berenami on tu tongatonganami. Sai sahat ma hita na marhula boru tu panggabean jala horas-horasan. Ima tutu. Horas, horas, horas. Jangan bikin malu bapak, ya. Mangido helaku. Mana di benu kamu na tona, dari tona pikir bapak. Ate, sehingga sonari hoseli, songon dia mau nama rokok bapak. Songon dia mau di semua dua. Mana kan tebal sabariba, nggak bisa. Ya, amboi. Mau songon dia mau bapak, songon dia mau di semua dua. Songon i do helaku, songon i do ma istilahna, marga dua. Songon i ma, sarupa ma. Ate da, ma. Yang kena ma pasu-pasu. Gimana? Songon i tu songon hata ni marga dua i. Kalau misalna ompuna sorok, sai tubu ma ompuna anak songon si Jokowi, dongan boru tu, dongan dua. Betul. Sa aja solo ma tu bontean. Santabi boru dohot hela, santabi dohot panggabean, jala horas-horas, panjang umur. Oke. Angka hawalan jala garege, sai tubu ma di hamuna anak partahi ulubalang, boru parmas jala pareme. Barang, musulahi. On ma bang, sesur ma bang. Basta tu pasahat. On ma ni, ida ma, tapi asal bang on tu, kan? Laku sian on, on ma tu na dengke. Iyo, semoga. Boti ma.